Sasikwane sukele kune. Ebahlalini sibuyile abafana bantoni? Bakanxizi shindo timile. Hey, isamile phofu indoda madoda ingathi ibhuzi ziyamva what is called lapha. Sikho lapha. Into zobawo. Enye iveke abahlali episode 49, short one more episode sifike ku 50 for in the history of the podcast. Siqonda ke madoda ke nangu Dlamini, nangu Qengebe make sidibane madoda mkhe sizophinda sixoxe ngalomba siwuthandayo sengithi bangumbhoxo. Kodwa ke bahlali ngicandulusa abahlali man. Madinibulise yazi dinensini kwazi sengicinga wena basofuna ukuphaka ngeziproposes hayi akafiki apho saqoshelisa ezi andingaphayacha madinibulise lokho abahlali sibuyile sizoniphakela kwakhona le nkqubo yeni nithanda kakhulu nithi ngoNxizi sizoniphakela namhlanje bandiphakama ngapha namhlanje ndiyazi okwaziwayo masiyeni uye straight Gambu mandibulise abahlali Fondini yo selilide lithuba ndiyabona ba engxamile Fondini ingxamele lemini yanamhlanje yanisukela onke bendiphupha ngayo isongiwe kubi yanokuthiwa ukufezwa kwamadinga into zijikile izinto umuntu avuyela kangaka eblue asifi blue ngathi iblue itime enkulu kodwa wahlaba ivuyela ngale ngathi bumincile uweske bekhona stadium uthetha ke first hand perspective ke bahlali asikayi ke kodwa apha sisenza ke kwinto ezimandi kwinto eziyumyum masiqala lapha ebantwaneni apha kwi Jokeskey kulicala lethu sihlala kulo ke guys iLions zibonisa iLions zenza Emirates Airline Park kungcwatywa abahlali awuphumi pha bayenza graveyard igraveyard ngoku Gambu Fondini uyabona lana sidlango ethethe ba i-local derbies iba zizinto ezidifferent unquzulwano liyohluka esko like for instance iLions zingadlala neEdinburgh zidlale nezinye iiteam ezi but when it comes to kweza local derbies Fondini izinto ziyatshintsha 100% first half 14-0 yo is Thomas better 14-0 and another thing when it comes to his Thomas ngathi ever since abetho ngorhebe kangaziphinde zokubamba umcimbi kangaziphinde zokubamba bayafolda yazi yasile mna kaQenge bangangena ngemloyeni yazi ngithethayo ba I remember bengena mention kwenye one of episodes ngisithi ba ungadlala overseas uthini but when it comes to local derbies it's another like ngenye into mana ndiyazi noma mhlambe labajita abuyisa lanto yabo yase high school ba because andithi ziyadibana kuhlala short ba ngiyafundela into zapha because awunochaza nyani ba ilanduka iStormers zibethe zonke ezilanduka ezi big clubs za overseas zichithwe zisharks i4 years ongaka idibane kahle ezi strategy ungena ku top 8 exactly next time singobhaka not so long ago hayi uchintshile ngokwena kwi-sharks obhaka nditsho kaloku sesisho i-sharks ba klendaba yeziThomas ba iziThomas i4 years bengakho right bengakho grand lanto but sakwazi uzibethila nto iziThomas iziThomas okwezi win so ma Leinster apho mandoni kunzima uyapha besikhoma chances are besicinga bayilanduka izawuphela isizini unbeaten ilanto iziThomas bezalajika izinto no Dlamini mina I think iziThomas kufuneka zithini ziqhele la isizini inde mos afuneka nguphike kusaqala bona bathe uqalo hey bakhabela phezulu ngoku isizini sezawuphela bana indawo ediniweyo the real teams ngingona ngoku zithi come through ngoba okay because leqeloni la top 8 sonke ngoku not top 8 because next sifuna ngena Europe bona ke ngokubona sebephushe kakhulu ngobeqala isizini andazi manje mhlambe kuba bekhe bafumana 2 week break ne ngokuba bedlale last week mos bedlale last week not this week let's hope this week is going to be a different performance but and bad batheni and another thing into ngiqaphele kwilana ukuthi Thomas has not bench asina bench so uzodlala ngala team week in lando All Blacks dlala ngala team ithembileyo kokoko awuchinchi awuthini uzawuya but uzaya go deeper njengoba because ezinye clubs zine bench umzekelo iBlues ubona iBlue Blues ngifuna ukuthi zine bench iBlues yabo iStormers naso isitulo nokwethu kancinci no lanto uyayicika kahle lanto kamoko le
eza games intathu la 3 days 4 days ingabe eza games i4 eza games zasemoko eza tournament per club group stages if uzohamba uyofika xa ufika final singaphi I think about 3 kwi-group stages then ibe ikota nesemi semi isemi final. so badiniwe yana sifuneka kube neteam enkulu solid bench yabo the concept is always, it will always be like that because URC season uyidibanise ne-European season. That's a very, very long season. And ke balane John Dobson bafuna uthenga ezindwana. But funa baphoche nezindwana singazazizi. Nezindwana ezi overseas who are South Africans. Tabuyise back na ziko China kwendwana zizobooster la nansika yabayenzayo pha because nyani xa ingekho first team but uWilliams engekho isitoma ayizizo. Ugaza yabo. When I come, another thing, Park was Thomas. Yabona Usasha as much as a player, a good edlalayo, but I feel like Dobson somehow. Funeka ube nayo lando yomlimita umuntu when it comes to freedom because uyazenza za mistakes zininzi because una too much freedom kuye yes so ngezinye izinto ezafuneka ezijongiwe zilimitwe etimini bawo akadlali wedwa fondini bakho nexesha funeka understand as usasa funeka understand as general you must have game management xa ibona igame ngoku not every opportunity funeka uthini wenza into esifancy yabona nalo yenzayo funeka ithathele uyithathele kuwo headline grabbing moments every single time so at least uJohn Dobson into funeka am level headed amlungise yona lento ibona uTony Brown uTony Brown ba makasebenzise iplayers ecam kwakhe uSasha makathatha advantage of iplayers ecam kwakhe akayenzi into leyo ufuna uba hero yedwa yabo and yasokolisa lanto kwezinye team ezinkulu lamjidi yakwazi ukuseqhawulile lamjidi ambona na umuntu segapini une chance ba makalalo good eqhawuleni uSasha ubreak lines very very good yabo but uyambona na umuntu une chance engcono kunawe ba angafika kwi try line okanye mhlawumbe again more meters but uSasha uSasha nzafa khona le ball so uyithathela kuye yonke into officially it's not really and then ngoku ubuyela back le game udlala nabantwana phaya kukomona Van der Berg phaya no Van Veek baleki net iminyo abadinwa abantwana abadinwa lo second half abanayile la 20 minutes yahamba for Rowan Fender is a straight lane kapelo umona Van der Berg 2 games in a row man of the match uredu kumona Van der Berg ufuna iskipper says bring box up hayi kaloku obviously na age yakhe mlini na 28 kaloku ngoke bengena pha kweza Springboks ufanele besinazi questions besinazo because the complete tape yakhe beyageng still anduka iwalabhiz kunetha estrugglisha but yabona ngaba the potential ikona but strugglisha kunetha kakhulu sawina kahle lanuke Australia yeah kwathiwa kaphindiyo trainer again hey wrong into endiyithandayo nododa nohlenda income lento ndikubuyela back kulento udala ndiyitsho ba i-Lions are well coached. Coach Lions has grown into this role of being a URC coach, being a European Cup, Champions League, European League, rugby, EPCR challenge. As in one, they are showing maturity of being able to close games. 24-10 is a very close score. That's what I'm saying. Second half, ibe team is a catapulate against Thomas Badino. But bona bayibonisa i-resilience yabo. Ba okay ngoku ikhona homework efakwe eShram ka kwezinye indwana zeLions man be honest uRasi ikhona indwana zijongileyo pha kweLions uHanko van Wyk abuthetha ngapha ikhona ihomework kuthiwa ana man madoda nansi homework anenze 1 2 3 4 and 5 yabo mhlawumbe lana neCampus Beans ngakubiza and I'm saying zindwana endwana uHanko van Wyk noba inxibe isikipha seSpringbok will just be a completely different player le player besithetha ngayo ubusithi i-players ngana beSpringbok ngasikibela ibenala extraordinary yabo thing nayo mhlawumbe Henko van Wyk uba kunothiwa skipper noba Barbarians ngaphinda amnyuse umdlalo angena kwenye level players elazi ngichaza ngalanto ezincinci but zidlala igame emature ezanwana Horn Henko van Wyk ngizafuna ubona kwilanto yebox class second center lanwana iphilile nalela ndithetha ngayo ngoku uHorn lo amalula uKwan Horn umone Van der Berg zonke phofu zonke umone Van der Berg obvious ngoku kuko yalona le biqala udlala ilanto I think ibi debut yakhe iSharks baziqhekeza iSharks imagine ubethi iSharks izibethiwe iBulls bezibethiwe le season iZithomas zibethiwe le season wonke umuntu loftats but ke sina sibethule at home ngalothi saxa saqwa at home iscore esi 33 something sanqinqe swa clean oqhuba
kwabiza iziThomas banqinqiswa Emirates Abantu bethu lulutsha. lulutsha ngabantwana Fonini. Hashim Pete I-Sharks zibethwe nguPete fonini kula home game. the home game ye-Sharks akhumbula bethwe Smash and nguPete grab. yabo smash and Eh, grab. smash and grab. It's a very mature team, well coached team, and one to look out for in the future because these guys can only get better. That's the nice thing about them. Is that basakhula. Yeah. You understand what I'm saying? 2 years, 3 years from now, these boys will be the original Lions. Is winning. This is the final year. But Super Super rugby. nge-Lions, if yaziqaphela i-Lions, each and every time xa ziqala udibana ii-players yathemba. Siyathathwa kaloku. Siyathatha. Hayi siyathatha. Siyapoacha. No, Akho mntu I ungapoachiyo. don't know how Sidalela many sonke. times I've seen players ze-Lions zithengwa. Yo. Yabona kum when it comes to le team ye-Lions, Yeah. if nje ezantwana can be able udlala la 80 minutes yonke. Yeah. I don't think ikhona team engakwazi usibetha i-Lions. There's no, it's serious. Yeah, but- Because i-Lions zinento yonke ziyakwazi urana. Ibhoza kunika i-running rugby. Yeah. Ziza kunika i-physicality because i-forwards zabo kwazona zi-strong. Mm. So imagine lo team ke ngoku i-balanced macala. Physicality, running. Running. Idlale in 80 Stamina. 80 minutes stamina. Phinde Nansi sebalekile. incedise ngesitulo ke ngoku Yabo, sawuphinda obatho zingalanzinzi ezibizwe ku-Alamein Camp yesibini, obvious. That's what I'm saying. Obatho, if i-cap uRuss kamnikanga kule season, noba ile Barbarians, izalikhona nje into, we will be disappointed. Mela niko la cap. Yeah. Kuthi hayi noko. Anithi ukhona Chituka mhlawumbe nanike eza Barbarians naye musubizwe bo wabi no Chitukas. Ila game fanele bebanika abantwana at least bone nobatho fone at least bekhona la Green Blazer. Then ngoku babethini iHighland case babekhona then in the fringes kuyokukhula yabo. You have to give them because you can't say these young men are not performing. These are big wins. Bethe zonke franchise this season zibethile noba win a Bulls bethiwe, i-Sharks zibethiwe. Is-Thomas bethiwe. So what more? Zoyi 3 So 3 is bekiwe. Yeah. I-Sharks zibethwe home and away. Yabo. Home and away. Imagine. I-Lions ezitele ibaki nazo zihamba phantsi komhlaba baziqapheleki but No, banikwe uHashim Pete ijezi. uHashim Pete makanikwe i-Barbarians noba ile last 20 minutes. That's what I'm saying. Noba i-bomb squad. Kube khona exposure to no bantwana ni. You guys are on the right. You have to reward these young men. I-effort abayidlalayo, it's amazing too much. what they're doing. It's too Yabo. much. Yazi sisathetha nje ndicinga le ndaba kaBatho. Like how many players sizibonileyo kuRuss azifaka ngola hlobo kwiSpringboks but iziphele sezilanuka sezidominate ngokwazi kwiSpringboks. For instance, zingena kancinci players uRowan Notke Like ungenile yena, but then ngafika deep end look yena. Jange Beke shortage locks wabe sikwangena performance. sentsho ingaske uBatho naye ave sikafumana Anikho into nje opportunity. And lantwana WhatsApp Yeah. iskipa lantwana leya because lantwana ndiyayibona amaxesha amaninzi kwi-Lions iphakanyiswa from esitulweni. Lantwana apha iyakhona lantwana izasibamba ezaskipa. Hayi kudinga obvious. Obvious lantwana ngu-obvious because zonke intwana zibizileyo ufana zonke intwana zincinci. That's why ngithi i-Lions is a perfect breeding ground for talent. If ufuna i-game time la bench ayifumanayo la 40 minutes isibini it will go a long way for i-development yakhe. Worry yami ngezi-Lions le nto bendikhe ndayithetha uba ithi laa team xa iqala udibana bathathwe manje. That's the nature Otherwise yakhe. otherwise laa team binoya kude laa team leya. Yeah, but abanayo i-4 years together. Development Abanayo. abanayo for Abanayo because bayathathwa. development structures zakhona zintle because bane ana 21 soloko ziperform kokoko Yeah. zintle lento uyibone seyithiwa iplayer nansi kwi-first team seku-URC already Yes. seku-URC uRuss sezijongile Sijongile intwana and into emandi ezantwana ziguba iSpringboks. gone ke ngoku You understand? Ezantwana ziguba iSpringboks kalo. Thomas iSpringboks. Really, John, Hajiba Dayimane Dololo. Zibethe- Ubuye nje. Hayi izawubuya Ubuye nje Izawubuya. Kodwa ke madoda into enhle iyanconywa andiqala uyithetha le nto kule podcast yes. Into enhle iyanconywa shema ke ngiqale ifikile ixesha lethu. Zange ndavuya ngolu hlobo endivuya ngalo ke guys. uAkarman noko umsebenzi wakhe usawugcinile especially after last week ne. But ke into ebalulekileyo ke into enhle iyanconywa improvement. Kodwa ke with that being said Dlamini singena kule match inkulu besiye kuye stadium ke.
khona i-match guys besiye kuyo last week ibimandi kakhulu i-Bulls bambe intoni i-Sharks eLoftus Fondini kukomkhulu yaqonda mosipani head office so sizibonakalisile manje kodwa ke Dlamini uyibone njani khasibalisele kuqala khawuqala ekuqaleni uSakze bengekho khasibalisele ba experience yakho yokuya stadium uqala ukuya futhi ande Ake sibulele uSakze. sibulele uSakze Hayi uSakze aqala. Nina balisela abahlali yo inkalela ikiwe nabo. Sibulele uSakze aqala ngayilibalo. Khawubalise Dlamini man Yeah. because abahlali ndifuna bayibone bayi-understand experience yethu wena mntu as a first time goer to go into Loftus kwenzeke ntoni Yeah. khasibalisele ithina experience yakho kanye uvuke wenza ntoni kwathini hayi abahlali bangaqhumeli manibayeke Eh. into endiqapheleyo ngoba ndifike Loftus ilantukazi ne-following ilantuka I-Blue Bulls. Blue Bulls sibaninzi he's ne-following Sibaninzi. yadeleleka kawujongile but outside bangena ba-stadium hey sibaninzi baninzi shem yabo but ke sangena e-stadium with i-warm-up sabona i-players no awabona face to face abantu kudala umana ziwiki ilantuka zingesanoki kunantsik sinoki ibhola njengoba bedlala Warm-ups, yeah. bengasayinoki ibhola umajayivan So yaqala umdlalo. Hey andiyazi iBlue Bulls ufike ngenye but sibaxolela maqala loo ndaba sezixolela iBlue Bulls. nakho kodwa ke bahlali if imali ingaqhalanga Dlamini Okay. apha bekubhejiwe ndinebhejo ne umbhejo wam abesithethile kwenye i-podcast Did you have a bet? akhange sibheje uthiwe uzandixwaya u-40 ku-episode 47 uzandixwaya Oh, u-40 you know 40 let's. uthile ndiku-40 izawuba khona iclip izawuba sendiyenzile iredi ndamkho before ahambe ikhona iclip yakhe endiyiclipileyo yabo So kwayiwa phayana andifuna ukuxoka yo beziclean manje iBlue Bulls umdlalo wazo. Beziclean Well structured. well structured. Well structured. From i-attack yakhona i-defense bekunzima uqomboza kwilantuka Kwi-Sharks. bese ngoba bekunzima basifumana kwa i-gain line. Kunzima bayokubetha ibhola iwaka lapho yanokho okanye beyi-turnover like solid ilantuka bengathi enye team endedla mayibona zina defense nje bayi-Leinster banzima uqophoza kuLeinster Yeah. so iBlue Bulls kula games bese ngicingisa lantuka ba igame yazo manje yobiphilile manje qithi ilantuka dazibona i-players e-Sharks ngathi manje nikhwaza phela izame ngazidiniwe zishe kakiwe like a game plan two they were like bezi out imdaka Sakza two Bayo Fondini yazi le team yabo ngoku. yeah Wesiba le team bisiza kahle le. dansi lantuka yami If izinto zitshintshe kose ku appoint uPeterson full time full time abe coach yabo. nitsho Peterson nani mfaka the bus saqalwa no akakatsho ngamva okay Yes, because ngelixesha ebelibambela ubuzibona uma nezi players eSharks Yeah, they're zirate and ziyafuna umdlalela uPeterson ziyafuna umnika lento ayifunayo. Sajika izinto by Emirates because igame yakhe yokuqala as a coach ile nilencwe zi-Lions lencwe zi-Lions Sunday school then now xa befika kule Bulls benza as unforced errors for there were too many errors abazenzayo yeah unyanisile Jonga andiyazi umaphimbi nimkhwaza ngapha stadium knock iball utsho yo Ingxaki- yo ingxaki mna ke madoda ke ngoku yami iperspective yala game a little bit different kuthi kawutrya kwangena la try yokuqala bethi ipia yaphela eqala hlobe bendivuya ngayo ndedwa yazi try yesibini nathi there's no way because iSharks azikwazi ukudlala from behind thina igame ngase siyilidisha andikhumbula ilantuka iSharks izoba ibe tight Izoba tight, yeah. andikhumbula iSharks sisenze ilantuka Nah, that was not even close. That was not even close. Watching it from the stadium, I think I celebrated 3 tries before you guys even went into like every time someone position team. We were doing something. Yabo attack yet. With defense was solid. Sharks I think scored a try one first half. Yabo bazama second half corner, but overall the performance from us was great. Taking into account our season, bro. yeah If you take into account, it's been a horrible season for us. But at least we look, you are season number 8 or something. slowly But surely we're there. So can we get this week abahlali anditsho ba Ackerman at least this week imsebenzi yakho safe and ndithi ngoku i4 wins mos. I4 wins ngoku this week. so yekile ufuna inhloko yakhe Andiyeke lo at least ngoku yabonakala at least Springbok zibuyile nala bench yethu. Udlale clean out Springbok bench pa. Ndichile before iqale mina Price no on this bench second half as a chap
but ke sawina kwa first half khange siyidinge Hayi, wini, ibets yeah. wina first half match khona okay yabona hayi no hayi andisela ngibeer noba ndisele 8 beers ingabi too phuma much, stadium yeah, blackout till hlobo benivuya like ngani ibhola kwi-Sharks kubantwana bami be-Sharks bingahlali kwasesandleni bilo pass 1-2 ngibethwe 10 over like I don't know i-confidence ibingekho mna ka-Sharks and i-players mile ngathi zidiniwe like overwhelmed flat Bebe flat. overwhelmed. man bothukile ngeperformance yethu organization yethu structure ball recycling yonke into sibe yabona i-Blue Bulls that day were playing Springbok rugby i-backline yethu was Kenan Moody be-exposed you hayi man after match you hayi bengababoni wamenza Sunday school lenduka malena uJordan Hendrickson hayi beqabela phezu kwabo ndithethe ngala fullback lana encinci yaphuma lantwana abonanga bebengekho ukuthi Clegg uthi Clegg luwing ngebulls kaloku lebethe tracker Cheston Cope la uPolado ibetha egangantwana yathi nxizi yangena inside bethu maphimbi wabedla kule ufetha ayibetha ngayena kula kodwa match bekushayela noPollard kula match noMapaul begeneral imagine ibi-Christmas hayi Christmas ibi-party yeah izipipa sike like i-stars hayi bra we were amazed bra it was amazing to watch we could not believe it unbelievable thing that I can't I mean our season has been very horrible I can't believe but it, watching that performance that day but there's so much Like- improvement like ngoku these guys yonke into they're playing intelligent rugby now you can see okay now these guys are on the fringe of Springboks udeclare ufumene mos noto wabiza alaman camp come on imagine as a result la match then I think by Sunday I think ndayibukela ku YouTube again like yo no man you blown away no they know Sitywatyushile we blown Kettle Arendse Spice phuma kuzo Mhm. no it's too much man like i-players zethu ziyalanduka ziyaphutha phina qoma lethi madoda kusawuye ku-understays nabangazama uJurenza bangazama Hayi. be-weak shame uJurenza bengekho abe absent le match hayi leya imatch shem i-Sharks bezi-flat uyawupenxe Leya next too There's a many flat, yeah. errors abazenzileyo but I'm sure after that game uPeterson will come up with something emadoda mamelani man aba be-chasing shadows la try yokuqala yeah umalentwana Kenan Moody le balentwana uEsthazen ujikwa ngapho Esthazen uleqa umuntu kuthini uzamile kodwa shame ilanuka Kunzima. uzamile yona player shame benzathi for ilanuka inyanisile le chap khona chap iqiphe ngena ibukela izolo enye sithi sila chap ba uAndrestazen yona player ine value ngoku kwi Springboks na ku Sharks because uAndrestazen xa ibamba ibhola igain line uyifumana kaloku akho umuntu As ecam kwakhe always, as always Obvious, akho umuntu yeah. ecam kwakhe yazama yalwa but i-backline akhondo otherwise no beningekho kule now siyazithatha Why, i-set pieces zenu siyazithatha I mean I think thina ethu season is back on track ucoach wethu shem it took him a while but ndamgxotha man be honest but I feel like season yakhe lena ne i-first season but yeah. I don't think Lomjita abantu Behash. kuwe Esihash sawuthini sithiwe 8 games in a row sawuthini fanini so at least ngoku at least khona i-hope uba i-Lions by the way zizazilidishayo ngoku kwi-conference yethu after this weekend if ziwinile ziwine i-league yethu le ziwinile South African Conference sesiwinile already Yeah, ziwinile imagine lezo. sithathe zi-Lions South African ngoba silence sonke kaloku wonke umuntu sibethile soxa bethe thina sonke I mean iWestern bethwe twice Yo, uyabona imbi so home and away so bengekho judge for the Lions but the Lions i-Sharks but guys going forward in terms of looking forward into the future Lions are on a very good path Bulls are coming back to where we expect them to be i-Sharks is a bit wobbly again I don't know I had confidence for Peterson I must be honest I had confidence at least ungazibethi Lions then usistrategic ku-Bulls kuba ke kuse-Loftus kodwa ke madoda looking forward it can only get better from here Better, yeah. you understand what I'm saying we can look to ngokuba okay silungise ezawe performance ese-Europe kuyabanda muse-winter so if you can we just always struggle Because kuyabanda Zonke lo clubs ngxaki. zethu we always struggle kuse-winter si-Northern Hemisphere some other pitches artificial pitches zifrizile but I feel like if you can just see noba iqithiqithi out of 5 matches uthathe low 2 dibanise ne-home 50% for 45 40% away then 100% at home uphaka u-top 8 100% at home
sibe 100% home. Kutsini. Okay, against the European, the outside opposition. Yeah. Okay. Kwenzela security la top 8 inganhle man iLions bazinongena kula European top 8 but izawukhamana. Ebona ngoku ngena ku March April May it's very very difficult for Lions to maintain the position. Like it's going to be very very difficult going forward because everyone's pushing for the top 8. Yabo? So since if we can be able to maintain at least Lions without drop because away abako grand. This is when the big boys need to come through. Yo. Budget or Lions or Sharks and no budget pushing for European and local domestic trophies. But if you look at it going forward, yabo, next season the team mhlawumbe any expectations kuba ngikimi tokugqibela lokulena thina local derbies Origins yokugqibela esingena kuye siya kuyo ye-Sharks North versus the South. yeah nantsika into lena iZitomas versus iBulls versus Thomas. Le game siya kuyo. I think Blue Bulls zizawina ngale game. I think imisila yabo seyiphezulu. And bale squad man, that's the thing that club. Yeah. And kukho players ngakabuyi fonini bias vanele no Honeycomb. Cameron Honeycomb yeah. So inayo nyani depth Blue Bulls. Lelo ndithi ba kule weekend ndiyabanika nakule bazawina. iZitomas zishake man. Iziqoma eBlue Bulls. Ziyaheqa. Iziqoma eBlue Bulls is ne quality, like there were so many questions after that game, but in fact there are questions about but why Papier Landuka Ambrose Papier bengakafika David Green bengakafiki kuyibengangibu Green just needs players eziphayana kweBlue Bulls, meaning that equality leyo quality abantu abangabuza into eninzi ngokuba why ngibu Green because if yazi sometimes xa sine players ezininzi ngolhlobo ifama la SAA ikhona kodwa iyafumana ifama SAA ikhona iyathoresha kwezine yabona Moscow akhona Georgia no schedule le ishinyene iqinene phofunyansi iGeorgia's bina games ezinye ngabafaka kula tier 2 Tuma manje bakoma Fiji man, tuma Fiji yabo tier 2 at least banikele exposure unyani kulabo uzambona khona ba umuntu unyani ke nguzawuthini uready unyanisile ukuthi iphule ngaka players uRastambe implement la SAA ayithume no Dwayne athi Dwayne hamba Dwayne abo Dwayne athumeke yabo what I'm saying kwenza lezi players sithi ke okay sure nyani ke udlalile la exposure uPapier because zamfaka kwi international rugby abe boxer yabo beboxer stadium akayifumana kaloku lando and kunzima umfaka ku main team kanti uba ibambe boxer ko Fiji yabo because away games indithanda ngoPapier I still feel like angalunga man namshita kaloku uPapier unazi caps zeSpringboks yeah unazo about 1 or 2 if I'm not mistaken ngompunyaka fune more than 2 uPapier ebengunumber 9 wethu oqalayo during ixesha lika Alistair Coetzee nya ewe unazo i-test against France udlalile the France phambi kwa France namshita ku age yakhe la age le unangapi so 29 yeah uzobana 29 yabo kamncanga 29 kamncanga 29 kamncanga tu sentsho benoncedisa kwenza scrum half because umzekelo you have uGrant sikhuphe abantu badala Orlando kopasi kunzima kuzazigram yabona ngoku if eyona nto sinayo kahle hayi zizgram half sinayo into zizgram half kakhulu kwibox kwibox South Africa nje general uPapier akekho man kwiplans zeSpringboks because if you look at it nyani but equality but ingxaki basithi ukopasi uRasi umthembe kakhulu uzamusa kula nansi kula World Cup thumukhwana uLandu lontwana unansike ngokubengiGrant Williams bengumone van der Berg then ngokukho lentwana ngokuye under 20 kaloku iwin World Cup lentwana uPete Hashim Pete akalenze ngexesha ke ngoku not my friend ubiziwe naye hayi man my friend malo andivumi lento yakho yeke lento yakho malo uJordan Hendricks by the way ubiziwe uJaden Hendricks wakwelisa kwesizingane no ingxaki ne uJaden Hendricks ne oRasi bayamazi nasen oRasi bamthembile oRasi they feel like bona bangamcoacha abuyela back to form because yena kaloku ingxaki kaJaden Hendricks akayo boxer in lights no experience
sesokobethe all blacks la kaloku hayi unazo zonke experience so miye kule nto yenzekayo ngoku Sharks ne remember iplayer ingaflopa ku domestic league but xa kufika kula jersey green zibe ngase zikwenzi bangathi zikwenye yabo so at least so kodwa mina ngoku I feel like ngathi skipper simshiyile yena Jaden asimshiyanga unika homework njena ukhwazi alignment njena kaloku ukhona alignment because basabiziwe it's an alignment camp so align but the thing is one thing for sure as much as uGrant sicinga thina ba is the best scrum half esinazo eMzantsi but uRasa akazumqalisa ufuna umfaka phaya ufuna finish kokoko ujonga akasoza umqalisa ifana nalanto kaBongi noMalcolm Max yabona ufuna umuntu ozomqalela kahle uGrant ufuna umqalela kahle strong yabona iza complementana like let's say if mhlawumbe uSasha ngabuyela kweform yakhe uza complementana nolantuka nomani kaMandi phela lanto bemsebenzeka lanto last season uRasa ufuna 2 kaloku per position but mina etimini uHendrick simshiyile iskipper kum for now asimshiyile but ke ngoku awuzokwazi ufaka Hashim Pete uHendrick sekhona ngoba because kaloku xa ufuna le nthetho let's say uKobus Raneke abe injured and God forbid uKobus injured please injured ngoku uKobus Raneke no Jaden Hendricks ila game 1 but I difference ba unanifana speed xa ezanto zakhe azithandayo uKobus Raneke unala pace then but Hendricks unalando kaloku uRussell bayifuna first half let's scrum half sizawuthini sizawusetlisha igame distribute the ball kahle then afake ngoku the explosive one second half so sensitsho kwenzelwa in case yabo 50 click khona no hayi uyabuya 50 click namshama mind no uFafu uzabuya njani uFafu udlala different game awunaze uthatha uHendricks ushiye uFafu now beyenza nje uJaden Hendricks sebembeka uFafu esitulweni njena awunaze uthathe uFafu awunaze ushiye uFafu uthathe uHendricks uFafu akwadla running ball hayi fonini uFafu kona akwazi udlala and ne defense solid ubona loqala uFafu ingxaki yakhe lo ngoku irugby kaFafu ne libe sidlala Pollard 2023 before 2022 ne la tactical game ba okay uzawuthinta kwenza la nto la box kick asedlala lo mdlalo uthoni ball kalongo so another thing you should understand umdlalo amdlalayo umuntu uyanikwa instructions yes players fana no Fafu nini any instructions omnika zona if we've moved away from la game plan yeza box kick ufuna umnika enye uFafu nini iplayer yerugby uza kunika lento uyifunayo yabona ngaqengeba ne I think mina uFafu na 33 uFafu akanokwazi umatcha ncam unangaphi uKobus 35 na 36 klonyaka kodwa uyaya ku World Cup uyathi because lo based on recent form yena the last 2 years ukhona uFafu has not been around for 2 years ngoku uFafu lo bese injury usengathana injured nango unsena injured eh uFafu na 34 next year mncinci kuno nansi le Kobus but uFafu akanazo nezika Kobus ayibambi la gap uFafu ko pace yazi niyahlekisa niyakhawuleza ngalizo Fafu mina no asilibalanga but lo settle on because which means kalongo ngoku uthi wena iskram of zakho mabengu Kobus 50 Clerk Grant Williams nobani wesini because normally uthatha 4 Mone van der Berg Mone van der Berg but Mone van der Berg no Fafu into enye njena currently since uFafu injured uKobus first choice useke ayisuba first choice game plan just a game plan the game plan uKobus awumfake price nomfake Kanoki Grant Williams first choice ka 9 uGrant but just sidlala nge-game plan Grant Williams akwazi start because dynamic kale lendichoy ba yena i-first choice sesiyazi bana uneskipa zakhe sidlala ngantoni sidlala nge-game plan sifuna la muntu uzofinish uzonanzika satsho apha eqaleni sifuna la muntu uzokwenza la nto uzawuthatha i-pace ye-game ayislow shit down to a reasonable pace Honeycomb qoba le play nikubani ngoqoba le play ngenxa ufumene i-chance no chance i-1 ufana udlalisa abanye abantwana and then second half yaba uGrant yobulala ke ngokuGrant because ncaphile yo finish so unoGrant kodwa ke
bahlale sengayibamba kakhulu Springbok man siyeza uJune ulapha May June ne July. apho June, kalo but June siya warm up as in i-teams ibiziwe i-10 sizaba khona lo nyaka iskip esithe kutsho sinye iskip Hayi, anything asikutsho before i-World Cup. Sikutsho almost every season. kufanele ikhona ijersey entsha kaloku ezawuphuma yale season noba ayimkanga kakhulu kwi-current design Yeah. but banomohlukanyana Kufanele fanele khona i-match entsha kaloku Okay. nansi ixhoma le match apha emveni kwethu igcwala apho siyibone kwehlobo elininzi ngalo ininzi every year Ininzi. fana nawo ne-Pirates nekwi-wardrobe yakho Yeah, sisongena njalo ku-international. ya singena international guys Six Nations hey madoda uDlamini khumbula episode 47 ngosime phaphandlo sithi bahlali niganga lijolo le-Six Nations ziyakhamana pha bengayiqondi buthethwa ngoku khamana Mhlanje washingi. yeah Mhlanje washingi kula station. And nyalo nyasidikile lo mana nchilo ya. wachilo ba hey Ikhona manje yenzekayo. hey abahlali bakwenye level into mandi i-team is unknown So igame yokuqala Ireland neWales. ne-Wales again So Wales. iWales yabo iyazama upick up ngoku. Eh. Like iyazama uvuka. Game management. Yes, because first half bazamile uxhathisa pha. The score was very tight first half Yeah. before by orange. Mm. Second half you can see pha ba ilandi my experience. Yiyo inyukileyo kanye Ireland yokudlala. weak. No i-Ireland bipike a lesser team Okay. bipike abantwana and i-Ireland kaloku le inela confidence bethe England kaloku la veki get uJamison Gibson Parker umfana wakho wena nsika Uphefumile. Go-yogurt. Man man of the match wenza nezibuko into get Jamison what coach yazi if kunongena utsotse endlini yami ndingabiza uJamison ndingathemba uJamison Gibson Parker abanga kwazi uthishana notsotsi match. yeah imagine yabo so bafuna no confidence ne baqenqa iEngland Yeah. baqenqa iWales ne hence bang number 3 kwelog Mm. and as I'm saying baye andiyazi Ireland manayo izawufana nale England siyachisa next thing do we Best in the world yini ngamadoda. Bafuna Babesitsho kaloku zonke izilanduka zifuna iSpringbok zonke izilanduka ezideshini zayi6 xa ziwina imatch eyi1 zifuna ibhokobhoko yazi la momentum yabo end year tour yeah bebengena lose bedlale ezi games zabo zininzi. yes England Yebo, England and 11 in a row bebeyazi ba kula 11 game yabo njengoba bewinile there's only one team abanokwazi yozisize kubo. this Springboks but that was the They are case really- before the Six bajike Nations endleleni besaya hey abajiki hayi indlela ikude plus bajike gravel xa iqala yithafondeni ayikaveli noveli no Fandini, imagine baflope bethwa yi-Italy Fanini, awuyazi wena the way I was so looking forward to la match ye-England neSpringbok bengicimba i-England Fanini Hayi. izawubetha inhambe enqoma afuna i-ticket sales noma amatikiti asiyaveli sawufumana kahle amatikiti for la match because I say A grade ayo Pirates and Sundown for bengicimba example izawubetha i-Grand Slam. Grand Slam hayi before i-Six Nations indlela bendiyijonge ngayo ilantuka la game ye-England enqoma ndifunyana nanani ineno lesiblood Pollock Pollock awu Pollock uqhoye i-Ireland uPollock njalo lo becinezelo pha kaloku aliphikisa lo xa setsho before ilantuka kaloku lo wayenyonyozela ihaka Ewe. then bayibethe yanceda qoma hey this thing Babethi yenzeka for baqonda sifuna iSpringbok. ngaqoma le nto yadibana yodibana nolantuka no-Peter Steff befuna ngudweni nje la ntwana befuna udweni Befuna 10 minutes Kwendini bendithi mina abantu bazabetha i-Grand Slam bacontinuishe Momentum yabo la momentum bathi besiza apha baze sebe imisile seyiphezulu kakhulu. how many games how many losses ngo Babethwe yi-Italy ngoku. Italy Ireland eyiphenye baqenqile Scotland sobedibene namafrentshi bakadibana hayi isigqibelo Badibana kule weekend. iScotland baqenqile iScotland kaloku andithi Yo. so baqenqwa yi-Ireland baqenqwa yi-Italy ngo Italy is the most embarrassing one because zange balose Italy the first time in the history losing to Italy yebo and into mani ngala Italy usho URC as a player dlala URC dlala nathi yabo la influence yangu ndiyithetha ba kulo league sikuyo we make a difference that's what I'm saying so into mani ngezi players e-Italy ngoku because mostly Italian teams zizebra lesi iqenqayo week in week out napha eteams lapha SA but bona parity zidevelopile zantwana ngoku ziyakwazi unyameza Ngisela
team yase-Argentina yayintoni Jaguares. Za-improve yakhumbula. Za-improve because of playing us bekhona. You understand what I'm saying? Amongst the teams. Ngicingayo with these nations ziqinga kangaka the Six Nations like ezitimu kuze zizibone bazimephi nyana fana sezirate ufanele zicinge iZipringboks and iZipringboks ngoku sezicinge enye into andifuna ngena ku topic yeZipringboks but bekeziqala izingqubane bekezbe consistent man ngeziyasho ngegame yazo jonga pha siphinde siye kulesithathu game le game inantsika iScotland neFrance. Scotland sayingxamela iFrance Beki 50 fondini 50 points ayingxamela hayi yabona if uzawuthetha ngenye iteam eimprovisha kakhulu Scotland. Yeah. I don't know ba ibona into ngoku abanokwazi basebenze ku is to be able to win away from home. Yeah. Because xa bedlala away banayo lando yo strugglisha. Yeah. Babethiwe iItaly nabo. Babethiwe iItaly bedlala away. Babethiwe iItaly Bangu number 2 kula log ngoku. I-points tied with France. Yeah, babethi France last weekend and bayicacisela. Hayi bayi-explainele. Babheka Ireland ngoku ne? Lena ndithi ba ndinowari nje into yobana ngaba bazadlala away from home play game. The Ireland. So and there's Ireland aviva ba hayi. La performance yabo ngoku is about downplay. Yeah. Otherwise good players fana no Kyler Stein pa. I think be man of the match. Hey, Kyler Stein la 14. Ay. Bona umlungu bala ngona Scotland zange saba weak Scotland. If uyakhumbula ku Rugby World Cup play lesano ibamba ngoku. If uyakhumbula coaches eSpringboks zathi ba yona games ifunayo Scotland nesizimisele kuyo meaning yeah once iziclick eScotland kuba nzima kunzima bet and ingxaki ne sathebana nazo kuye end talk angabe lula ayilulanga angabe lula first half yonke okuvaliwe sentsha kululanga eScotland once iziclick eScotland because a lot endwana zikuScotland endwana zanansika the Gloucester it was the number 1 URC yeah iGloucester biqinga uToulouse oDuPont la team ezandwana iqenqe oDuPont at home iToulouse yayibona iToulouse musiba yi-top team yena nje iqenqe ezandwana ezandwana eScotland la midfield la number 12 landwana la two midfield ezandwana number 12 number 13 and number 14 la Kyle Ndondo Carlson Titlangayi bekule nqebe scrum cap ngubani number 11 nansika uDarcy Graham yeah Darcy Graham la backline yachisa hayi kanti number 10 Finn Russell hayi tata replace ngubani Finn Russell pha akakabika akazalwa the best player man in the world Antoine Dupont exposed the game uDupont ingxaki ibedlala nokana udlala neScotland ne uthi abapike ipheke encinci ipheke abincinci because baluze ikhona iplayer bayilose le idlalela La Rochelle number 1 Sarubusama wenxa uyijongileyo la player man iyanela injury kanantsika lento ka Kitchoff France uAntonio winqi number 3 bikhona la match eSpringbok beyakhomla World Cup la semi final le idlala La Rochelle duba great le play isuka kuThomasin La Rochelle lentwana kaloku La Rochelle ilatinga Will Skelton man ukhona malofo unantsika la number 15 man nenqayi ngoku Dillian Late Ngomnechisayo ke phakala lo Rochelle Qawrasa abamjongi nomjongi kuba uthe une pace nje iUnder 20 World Cup winner nje leya isikolapho anikapi wena usukubiza hongo ikhona enye logo lokho yasibana war andiyazi urasa nga-align-anga la ntwana futhi bendingoalog iprop azibasubiza yonke into ngeke neyijonge la log ngandithi le log le ngani iprop ngubhaka uzambuthi ngubhaka la ntwana iyaduba nje kula English Premiership la ntwana iyakhera la ntwana iyayithanda i-gain line asemdala lenye into yena igapho lakhe una-13 into ngoku akazolunga yebo usenzitsho ke izinto ezinjalo ke apha ke kwi-France ubona ngathi performance idiphile ngoku ne beqaphela khona nisabhika ngezi2 kaloku la number 8 khona ningabhika number 8 weFrance lo duba gqitha nqebe scrum cap xa efuna La Rochelle naye kabhikwanga City France inxebe ileqile but 50 points a lot the lot fondini and one thing I've noticed about Scotland like him
bezicapitalize Yo bezicapitalize bezicapitalize So- strong. every time iFrance yenze i-mistake and ne-error iScotland besicapitalize kuloo nto Inkosi leyo. Yeah. There's a ball aye wayipick up uStein imistake eyenziwe iFrance naleyo. Yima lo Stein atho South African naleya. Ayilibhulu lijongile le. Alibhulu mfana umbona Ujoka ku TikTok esithi Scotland is Springboks. mfana number 14 hayi South African le number 61. Hayi andiyazi madoda. Andithi nolanto ngoto van der Merwe. Umfana Merwe uthene bench kangaka nje. Thengibona u-Dwan van der Merwe lo score number 11. Oh, Utene uDassie Graham ambeke esitulweni kangaka. Hey yandalo uyambhentshisa. la Das Graham mfondini. Oh eduba iLion kalo British Lion umbi. So jongo ziyakhamana phakathi. La backline yeScotland madoda, la backline number 10, 12, 13, 14, 11. Possibly Bangalasana yabo kanye neyicinga. nantsike le captain ekhona. Leza le New Zealand. Sione Tupelutu. Oh, Landwana leya la kula 12. Number 12 and 13 lo Lions mos Australia British Irish Lions. Number 11 Dassie Graham British Irish Lion. Ben Carlstein. And la 14 ayibambeki man. Carlstein. Ithi ball ifika pha kuye egame Akakhulu. Then u-10. Kule match edlulileyo. abo Finn Russell ke ngokula 10. Possibly if you looking at the back line Nanga kufini khona. uNansika Scottish back line is potential to be top 3 in the world as Antwan. Maybe never all the Argentina gap number 5 now. Finn Russell nangaphi no 92 na 32 Hayi. 34 Uzona 34. Ngibuza nje uthini kudala kuthiwa Findra so akabikho protege Nix. I think now it's World Cup ekugqibela. the last days zakhe. England yenza history ingxaki enendicapkisayo ngoItojo captain yazi andithandi lento izinto zenzeke kubantu aba special kwezi captains yabona lento siya Kolisi uItojo so sensitsho ke andiyazi but Kanti ibingubani kwi-end yeto? binguye lo Oh. okay captain Dala performer performer but ke sensitsho kukho ne-rumors buza retire ngoku. Yeah. So ke nibona njani iphathe England iEngland ijike kwigravel afika nge10 that's my opinion. Yebo jike gravel because because ngaki kwa next year kaloku le World Cup next year izadibana neScotland Yo. iphathe yayi kwiScotland Iphinde ibuze imvelaphi. yabo so sensitsho ikhona into bangoku mna ndithi ke nabo mamenzi iSpringbok benze New Zealand gxotha coach Bagxotha ucoach. bagxotha ucoach mina bazothini ucoach kana ideas mso Fani nabantu aba ngo December befuna thina aba. ucoach kana ideas uphelelwe Ingathi kuthi thina ngoku eyona game ingathi zabashushu siScotland as compared to kule yeEngland. asidibana Scotland World Cup Ndithetha ngoku hatha ukhama on Scotland ngaba Ngiyaqala kuJuly. ke lingayazi team ezokwazi umshana nathi ngoku like New Zealand le no coach omthakana yenye into yayo sizekhaba fonini ngoku xa ifika apha silijike nje nayo. Oh. Otherwise hayi amangesi hayi kodwa abahlali nebona musinani otherwise if na enjoy le nkqubo siyithanda esibiza uba kungqisi qho ngolezine ngentsimbi yesibhozo xa nisiphe ulike usubscribe to the channel nibalise ngathi nisiphikise bona umfo apha ebuza uba uthe omunye umfo ba ku-TikTok worth mentioning ba akavumelani nani lento kananzi kaKobus bamdala uthi uKobus xa efaka uKobus at least uRasi makakanyamezele phaa kuKobus Ranege njengoba ningamfuni uKobus Ranege. Hayi mina ndiyamfuna no problem. No problem wena. So ke guys if you enjoy nenkqubo yethu cela subscribe man guys man. Siyeza asityhafanga siyenyuka kancinci sathi sifike ngasifuna ukuya kuyo. Benithenga nisifuna uba sibone phi khona nje. Kodwa benithende libele qa ngase basibone ku SuperSport or Sphazeni Sphazeni. Oh you are seeing asikasinike isport kube phethe ibhola yakhe. Alisphizeni man. Kodwa ke bahlali khani bhabhayisa bahlali. Thetha nje wena ba okay. Bahlali bekumanje siphinde sidibane sonke siphinde simphakele umbhoxo. Ininzi rugby edlalile ininzi rugby sezodlala. Hayi zabamanga. So siseza upark ngalo mazwi ndithi bhabhayini bahlali
Ebahlalini sicela u-like and follow sabe sikhona wesikulo unyaka yo inde kakhulu era ibuffet eninzi kulo unyaka. Iqole yengiqoba le closure yakho. That's another solution. England. Hey, fondi di England. Teletena ngangeni yophela eGravelini ngangena 10 for nathi top half besihlapha ufike la nsekeni World Cup. Kodwa ke bahlali ngalomazwi sifikile. Sabona nangona bengachati umuntu simkile guys. Marku.